Tulang na burju, pasahat hami ma partingkian on. Asa pakuhon hamu ma angka na uli na denggan songon na pininta ni ulaonta di bagasan sadari on. Parjolo tapasahat mauliate ni rohanta ma sian Tuhanta na martua Debata. Marhite di asi dohot holong ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, di na mangula ulaon saur matua na muruk nami hita sadari on. Dilehon Tuhan di hita ari na tiur. Ndang adong na mangganggu hita. Tiur le sude pada kami banta. Pardalan hita pardalan saluhut. Di sian i, di hami hulahulamuna saluhut, maiba ho Panjaitan dohot tulangmuna Simanjuntak, mandok mauliate tu Amanta na martua Debata. On pe amangboru, ala naung sahat angka ulaon na uli na denggan di hamu angka amangboru nami sasude, dohonon nami ma tutu di bagasan las ni roha nami. Asa balintang pagabe ma tutu tapaboan. Ari muba amangboru nami markasiluran pagabe. Ala huida hami do hamu saluhut marsipaolo-olo. Tutu. Asa mauliate ma tadokkon tu Amanta na martua Debata di pangulungon ni adat saur matua ni namboru nami. Asa horbo sitio tanduk ma inna sisampang na ualu. Parbutuha mangalili, parmata mangalualu. Di bagian do manggagat mangalualu ma on di toran jabu. Hata na uli hata na denggan na pinasahat ni angka na mangkaholongi hamu, amanta raja na tutu ibadah. Lumobi sian hami hulahulamuna Panjaitan dohot Naibaho dohot tulangmuna Simanjuntak dohot angka na sian pangula ni huria. Ampu ma i hamu, ho ampu hamu martonga ni. Asa tio tutu inna duhut, tio inna lote. Hata angka pasupasu na uli na denggan na pinasahat ni angka na mangkaholongi tu hamu. Pasahathon ma tu Amanta na martua Debata. Sai unang mamua, sai unang mamose. Asa angka di gereja ni manna bulung na i rata-rata. Hata na uli hata na denggan na pinasahat ni hamu angka na mangkaholongi tu hamu. Pasahathon ma tu Amanta na martua Debata. Sahat songon sahat tu bontean, tu bontean na Tigaras. Sahat ma gabean. Huhut horas-horas. Songon i ma hata pampuho tu hamu, asa dapot hamu ma angka na uli na denggan di amangboru nami. Marulak-ulak hita pasahathon mauliate godang tu Amanta na martua Debata di pasupasuna na boi taparsaulihon manipat di bagasan sadari on. Di hamuna amanta raja, inanta soripada na liat na lolo, nang sude tahe horong ni hulahula nami na huparsangapi hami. Tarlobi ma i hamu nuaeng hulahula nami Panjaitan, tulang nami Simanjuntak, hulahula Naibaho. Mauliate ma di hamu amang raja di na pinasahat, dipasahat hamu tu hami pangampuon on. Didok na tua-tua, sahorbo sitio tanduk sisampang na ualu, parbutuha mangalili, parmata mangalualu. Di balian ma i antong manggagat, di huta ma i marngalungalu. Hata pasu hatupatan gabe naung pinasahatmuna tu hami amang raja saluhutna di bagasan sadari on. Ampe ma i antong di simanjujung nami, tuat ma i di abara nami, abit ma i di ampuan nami, hot ma i boanon nami martonga ni. Asa turtu ma inna duhut, tio ma inna lote. Hata pasu hatupatan gabe naung pinasahatmuna tu hami amang raja saluhutna. Sai unang ma antong muba, unang mamose. Asa tingko ma inna inggir-inggir, bulungna i rata-rata. Hata poda, hata pasu, hata pagabe naung pinasahatmuna tu hami manipat di bagasan sadari on, na pasauthon ma antong Amanta na martua Debata. Sahat-sahat ma inna sahat di solu, sahat ma i tu bontean, sahat tu Tigaras, toho ma i di rondang ni bulan. Nunga sahat ulaonta mardalan uli jala denggan di bagasan sadari on. Sai sahat ma hita tong, sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan, jala sai tongtong ma hita diramoti Tuhan. Songon i ma hata pangampuon sian hami bona ni hasuhuton marga Sinurat. Mauliate ma di hita saluhutna, mauliate ma nang di Tuhanta. On pe di hamuna hulahula nami Panjaitan, tulang nami Simanjuntak dohot hulahula nami Naibaho. Asa tu singkop ulaonta on amang raja, hupasahat hami ma tu hamu, asa tutup hamu ma di bagasan tangiang.